Aalisakkanik tunisassiorfissuaq Royal Greenland nunaqavissunik sulisitserusukkaluarluni taakku ilaatigut suliartunngitsuukulaneri pissutigalugu Kinamiunik Filippiinerinillu amerlanernik tikisitseqqinniarpoq. Nunaqavissunik sulisoqarusoqaagut kisianni pisinnaasut perusuttullu naammannginnamik. Taava tassunga tassa naggataagut killissimavugut allatut ajornartumik avataaninngaanniit tikisitsisariaqarluta. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Kunngikkormiutut ataqqinassusillip Prins Henriup perululluni Rigshospitalimi januaarip 28-anni uninngareerluni inuunermini piffissaq kingulleq Fredensborg Slottimi atorusullugu angerlartoq kunngikkormiut tusagassiisartuisa pisortaat tusagassiutinut nalunaarummi ullumi allappoq. 83-inik ukiulik Prins Henrik ullumi danskit nalunaaqutaat malillugu aqqanermut Rigshospitalimiit Fredensborg Slottimut angerlartinneqarpoq. Prins Henriup puaani saanerlermi tinunermik nassaartoqarsimasoq puammigullu nipisitsisoq februaarip aappaani ilisimatitsissutigineqarpoq. Perulunnerulersimasorlu tallimanngormat tusagassiorfinnut nalunaarutigineqarluni. Qulerutarisatsinnut utissaagut. Aalisakkanik tunisassiorfissuaq Royal Greenland nunanit allaneersuniit amerlanernik aalisakkerivinnut suliartortitseqqilerpoq. Kinamiut nunatsinnut suliartortitat marloriaatingajammik amerleqqilersut aviisip Sermitsiap qaammatip uuma aallartinnerani allaaseraa. Royal Greenland ukioq 2017-ip ingerlanerani Kinamiunik katillugit 36-nik illoqarfinni assigiinngitsuni pingasuni, tassalu Uummannami, Ilulissani Maniitsumilu atorfinitsitsivoq. Ukioq ataaseq qaangiuttorlu Kinamiunik 18-inik Filippiinerinillu qulingiluanik Royal Greenland atorfinitsitseqqilerpoq. Taamaalilluni nunanit allaneersut katillugit 63-it nunatsinni aprilimi sulisoqarneqalissallutik. Nunaqavissunut naleqqiullugit Kinamiut amerlanerpaat Maniitsup aalisakkerivissuani ullumikkut sulipput. Upernaallu ingerlanerani ilanissaat naatsorsuutigineqarluni. Kinamiullu sullarimmata iluatigineqartut Royal Greenlandimi suleqataat unnersiorput. Uani sulisut amerlanerpaagaangamik 35-usarput. Maannalu sulisut Kinamiut 17-iusut saniatigut arfineq-pingasunik ilaneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Nunaqavissunik sulisoqarusoqaagut kisianni pisinnaasut perusuttullu naammannginnamik. Taava tassunga tassa naggataagut killissimavugut allatut ajornartumik avataaninngaanniit tikisitsisariaqarluta. Kinamiullu suleqatigalugit pitsaasuusut toqqissisimanartuusullu suleqataasoq unnersiorpoq. Sullarissorujussuupput suami ilinniartilaaginnaaraanni tassa ingerlaannaq pulasarput. Aalisakkat suugaluarpata immaqa saarulliit qalerallillu ingerlaannanngitsumik pullaviginikuuaat. Aalisakkerivillu naammattunik tunisassiussaguni pitsaasunik sulisoqartariaqarpoq. Taamaammat tassani pisariaqalersimavoq kineserinik sulisoqalernissaq. Kinamiullu suleqatigalugit oqitsuararsuusoq suleqataat unnersiorpoq. Malunnartorujussuuvoq angummanni ajulertoqarpat taakku kineserit oqaratilluunniit piffimmi angummanniarfimmi ingerlaannartumik orniguttarput oqarfigineqaratta tassa aamma nuannequtaasa ilaat. Aalisakkerivimmi nunaqavissunik aalajaatsunik sulisoqarpoq. Suliartunngitsoortartullu imaaginnavileraangamik aalajaatsut eqqorneqartarput. Aalajaatsorujussuarmik sulisoqarpugut. Taakkulu tassa qassutinneqartarput suleqatit suliartunngitsoortaleraangata. Taamaattumik nunani allaninngaanniit tikisitsinikkut aalajaatsut amerlisittarpagut taamaalillutalu aalisarneq aamma tunisassiorneq pitsaanerusumik ingerlalertittarparput. Kinamiunillu tikisitsineq nunaqavissunik sulisussarsiornerminngaanniit akisuneruvoq. Oqaatigisariaqarpara. Maani nunatsinni sulisussat pisariaqartittagut pissarsiarisinnaagutsigu ajunnginnerujussuussagaluarpoq. Kisianni taamaanngimmat amigaateqartaratta avataaninngaanniit tikisittariaqartarnerput taanna ajornakusoorneruvoq sulisussarsiorneq aamma akisunerullu. Suleqataasullu Kinamiut suleqatigiunnaarnissaat takorloorsinnaajunnaarpaa ernumagalugulu. Ullut kingullerni eqqarsaatigisarpara aallarpata misussaagut. Tikkuinnassaagut naak suleqatissagut aallarnissaa aarlerinarsilereerpoq. Makkulu suliassat. Royal Greenlandimi attaveqarnermut sulisoqarnermullu pisortaq Jens K. Lyberth maani isersimavutit, qujanaq maanngarsinnaagavit. Tassa sulisut nunatsinneersut aalakkaanerulersinniarlugit Royal Greenlandiminngaanniit qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa siullermik uani suleqatikka oqaasii assut ajunngipput, tassa nassuiaalluarput, taakkua tikisittakkagut nuannarineqartut. Tassa aamma nuannaarutigisariaqarparput ukiut kingulliit arfinillit 800-nik sulisoqareerluta massakkut 1400-nik sulisoqarnikuuvugut nunatsinni. Akissarsiaqartartut 3000 sinneqalaarput, kisianni taakkua ukiumut ilivitsumut naatsorsorlugit tassa massakkut 1400 missaaniipput. Taakkunanngalu tassa 60 missaaniittut avataaninngaanniit, tassa kangianinngaanniit tikisinniarpagut. Peqqutaarpiarporlu tassani massakkut sulereersut suliinnarnissaat isumannaarniarsarivarput aamma aalisartut pilersuisut taakku aamma pilersuisinnaanerat aamma aqqutissiorlugu. Taamaattumillu ila fabrikkini nutarterineq ingerlannikuuarput soorlu Maniitsumi. Taamaattumik isumaqarpunga naleqqussaanikuulluta ullutsinni naleqquttunik fabrikkini sananissamut. Tassa taamaalillusi peernersarniarparsi imaat aalisakkerivinni sulisoqarnissarsi. Suu, tassa aamma tassa soorlu oqareersunga sulisut amerlinikuujussuupput. Taamaalillutalu aamma takusinnaavarput soqutigineqartoq suliffissaq najussallugu. Aamma misissuinerit takutereerpaat arlalissuit sulisut suliffitsit nuannarigaat. Kisianni pingaartumik aalisakkat tulaassat amerligaangata sulisussaaleqineq imaat misilittarparput. Tassa uani takusinnaavarput nunatsinni suliffissaaleqisut naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaa naapertorlugit 2606-iusut. Maniitsuinnarmilu, Maniitsup illoqarfiani 194-iupput. Soorukua taakku sulisoruinnarsinnaanngikkisi? Namminersorlutik Oqartussat aamma kommunit taakkua suliffissaqanngitsutut nalunaarsorneqarsimasut immikkoortitertarpaat. Tassa sulipallannissamut piareersimasut ikiugassat annikitsumik immaqa taavalu annertuumik ikiugassat. Taamaattumik ukua kisitsisit misissorluarniaqartariaqarput oqarsinnaasariaqarpugut taakkunannga kikkut qanoq amerlatigisut piareersimapput sulilernissamut. Jens K. Lyberth, erniinnannguaq uterfigeqqissavatsigit. Tassa suliffissaaleqisoqaraluartoq Royal Greenlandip Kinamiunik nunatsinnut tikisitseqqinniarnera SIK-p siulittaasuata akuerisinnaanngilluinnarpaa. Sinerissamilu suliffissarsiortut suliartortinneqarsinnaasut siulittaasoq naliliivoq. Kinamiut tamarmik Kalaallit Nunaanniinnerminni sapaatip akunneranut 40 tiiminik sulisarnissaminnik qulakkeerneqartut Royal Greenlandimiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Taamatullu iliorneq sinerissamiit nunaqavissunik suliartortitsinermi aamma atorluarneqarsinnaasoq SIK-p siulittaasua oqarpoq. Isumaqarpunga Royal Greenlandi aamma ilungersornerusariaqartoq sinerissaminngaanniit fabrikkinut taamatut suliartortitsinissamik taannaannaanngitsoq aamma kommunerujussuit suleqatigiinnerusariaqarput. Tamattami soqutigiussaavarput suliffissaaleqinerup maani nunatsinni apparsernissaa. Jens K. Lyberth, tassa soorlu SIK-p siulittaasuata oqaatigigaa nunaqavissut sapaatip akunneranut 40 tiimit sulisarnissaat Royal Greenlandimiit qulakkeerneqartariaqartoq pissusissamisoortoq tamanna. Soorlu Kinamiut taama pineqartartut. Sooruna nunaqavissut taama pineqarneq ajortut? Tassa assersuutigalugu Maniitsumi sulisut aalisagaqarsimassasut aallaavigalugu suliffissaqassapput. Tassa pinngortitap taanna aalajangertarpaa. Kisianni avataaninngaanniit tikisittariaqarnikkut taava taakkua avataaninngaanniit tikittut. Kalaaliugaluarpat Kinamiugaluarpat. Kikkuugaluarpataluunniit. Tassa suliassaqartittariaqarpagut. Aningaasartuuteqarnikuuvugut ineqarnissaannut angalanerallu ilaatigut nammineq aamma akilertarparput aamma Namminersorlutik Oqartussat aamma akileeqataasarput. Taamaattumik avataaninngaanniit tikittut taamatut qaaqqugaangatsigit soorunami neqeroorfigisinnaasariaqarpagut suliassaqarnissaannik. Kisianni Maniitsormiut taama iliorfigineq ajorpasi. Maniitsormiut sulilersinniarlugit, pilerinarsartinniarlugulu suliffeqarfissi. Sooruna Maniitsormiut taamatut iliorfiginianngikkisi? Tassa maani nunatsinni nalinginnaavoq inuit namminneq inissarsiornissaat, sumiikkaluarunilluunniit. Taava suliffik ornileraangamikku tassa ima nalinginnaavoq aamma nammineerlutik taamatut nammineq isumagissagaat ineqarneq suliffimmut ingerlallallu. Kisianni ukua immikkut isigisariaqarpagut avataaninngaanniit tikisittariaqakkagut. Uanilu tassa soorlu oqareersugut kissaatiginerujussuugaluarparput taamatut tikisitsinnginnissaq. Kisianni tunisassiorneq ataavartumik ingerlatikkusukkatsigu taavalu pilersuisugut aamma aalisakkanik pilersuisinnaaniassammata annertunerpaamik taamaattumik tikisittariaqarpugut. Jess G. Berthelsen aamma isumaqarpoq tassa nunaqavissut sulilerseqqinniarneqarneranni kommunit suleqatigineqarsinnaasut taakkulu ikiorsiullugit. Soorlu aalisakkerivinni sulisinnaanissaat qulakkeerneqassasoq. Kommuninik suleqateqarnissarsi tamanna kajuminnanngila? Kommunit assorujussuaq suleqatigilluarpagut. Aamma kommunit akuersinikuupput taamatut tikisitsinissamut. Nalunnginnamikku uani imaat sumiiffinni ataasiakkaani aalisarneq ingerlalluarsinnaappat, tunisassiorneq ingerlalluarsinnaappat, taava inuiaqatigiinni aningaasat kaaviiaartut annertuumik sinerussapput. Malunnartorujussuarlu Maniitsumi ukioq manna ilimagaarput aalisartunut, sulisartunullu 60 millioningajaat tassa akiliutigineqartussaasut. Taamaattumik sunniuteqartorujussuuvoq ukiut tallimat matuma siornatigut Maniitsumi fabrikki taama sulisoqartiginngilaq. Taamaalilluni kommunimut iluaqutaavoq, sulisartunut iluaqutaavoq. Royal Greenlandip attaveqarnermut sulisoqarnermullu pisortaa, qujanaq maanga takkussinnaagavit. Qujanillu. Nannut Ittoqqortoormiit illoqarfittaannut nerisassarsiortut 2017-ip qaammataani tallimani kingullerni 21-riarluni takuneqartarsimapput. Nannut illoqarfinnut qaninngortarnerisa akulikinnerulernerannut pissutaatinneqartoq tassaavoq nunarsuatta kissakkiartornerata pilersitaanik sumiiffinni assigiinngitsuni sikup ukiuni kingullerni saappallaartarnera imaluunniit sikunngitsuuittarnera. Taamaalilluni nannut nerisassaaleqilersarlutik. Nannut Ittoqqortoormiit eqqaanniittut pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmi WWF-imit nakkutilliisunit ungoorneqarlutik illoqarfimmut qanillattut saaliorneqartaraluarput. Estamos por TyC Sports. Assammik arsarluni Nuummi juunimi Panameqarnissaanut Kommuneqarfik Sermersuup aningaasaliissutinit 2 millionit koruuniusut 1,5 millioner koruuninik ilavai. Taama allaaserisaqarpoq Sermitsiaq.AG. Aningaasanik amerlanernik Panameqarnissaanut pisariaqartitsisoqarnerata kinguneranik nunatsinni assammik arsartartut kattuffiata kommunimut qinnuteqaataa meeqqanut ilaqutariinnermullu ataatsimiititap aningaasanut ataatsimiititamut akuerisassanngorlugu innersuussutigereeraalu taanna kommunalbestyrelsimut akuerisassanngorlugu nassiunneqarpoq. Assammik arsartartut kattuffiata aningaasanik amerlanernik qinnuteqarnerannut pissutaavoq unammersuarnissamut atatillugu aningaasat missingersuutaasut piviusorsiortuusimannginneri. Maannalu allarluinnarmut saassaagut, tassa Issittumi ilinniartitaanerup unammillernartui pillugit ataatsimeersuarneq ullumi aallartippoq. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ICC ataatsimeersuarnermi aaqqissuisuulluni. Naggueqatigiillu Alaskamiit, Canadamiit, Chukotkamiit, Kalaallit Nunaanniillu ilinniartitaanermi, perorsaanermi, oqaatsit atugaanerini taamatullu ilisimasanik ingerlatitseqqiinerni iliuuserineqartartuni iluatsilluartut aamma amigaatigineqartut ataatsimeersuarnermi eqqartorneqassapput. Issittumi ilinniartitaanermi inissisimaffiit aamma nalunaarusiorneqassallutik. Inuit Taperiit Canadami præsidentiat ataatsimeersuartunut peqataavoq. Taassumalu nunanit allanit isummersuutinik pissarsilluarnissani naatsorsuutigaa. This is a great opportunity to Nunat allat ilikkagaqarfigisinnaasaannut periarfissatsialaavoq. Soorlu Alaskamiit, Kalaallit Nunaanniit Ruslandimiillu inuit ilinniartitaanerannut tunngatillugu sunik periarfissaqarnersoq paasisassarsiornissamut. Oqaatsinut tunngasuuppata perorsaanermut allanulluunniit tunngasunut meeqqatta ilinniarnikkut angusaqarluarnerunissaannut ikiuutaasinnaasunik isumassarsiorfiulluni. Children get a higher education. Inuit ilinniartitaanerup tungaatigut unammilligassaat pillugit februaarip 15-iata tungaanut ataatsimeersuartoqassaaq. Ataatsimeersuarnerlu KNR TV2-kkut toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaalluni. Østrigimi qimuttuitsut ippassaq ataasinngornermi apormata inuk ataaseq ajunaarpoq, 22 aqqunartitertut. Qimuttuitsut Niklasdorfip unittarfiata ungasinngisaani aporneranni qimuttuitsup ataatsip aseruatitingaatsiarsimanera assini ukunani takusinnaavarput. Sunali peqqutigalugu aporsimanerat politiinit suli ilisimaneqanngilaq. Qimuttuitsup aappaa Tysklandip tungaanukaraluarpoq, aappaalu Østrigip iluani ingerlaartuulluni. Præsidentiusimasumik Barack Obamamik nulianillu Michelle Obamamik qalipakkat qilanaarineqarsimaqisut ippassaq ulerneqarput. Qalipakkat inunnik tusaamaneqartunik sunniuteqarsimasunillu qalipakkanik Washington DC-mi saqqummersitsivimmiitsinneqartussaapput. Barack Obamap nuliatalu qalipaasussatik namminneerlutik toqqarpaat. Præsidentiusimasumik aamma nuliaasumik qalipakkat pisortatigoortut taartumik amilinniit aatsaavissuaq qalipanneqarput. Ulerneqartulli assigiinngitsunik qisuariarfigineqarnerat Amerikami tusaasiorfinni arlalinni allaaserineqarpoq. Ilaatigut Michelle Obamamik qalipagaq inuttaanut asigunngilluinnarnerarneqarluni. Nunatsinnut uteqqeriarutta. Meeqqat inuusuttuaqqallu angajoqqaaverutigaartut imaluunniit qaangeruminaatsumik nappaateqartut ikiorniarlugit nunatsinni peqatigiiffimmik pilersitsiniarluni suliniuteqartoqarpoq. Peqatigiiffiullu aningaasatigut isertitaqarnissaa anguniarlugu nipilersortartut erinarsortartullu tusaamasat immiusseqqammerput. Una erinaq Aviaja Lumholtip sanaaraa. Kræftimik nappaateqarnermini ikiorneqarsinnaajunnaartup Ida Heinrichip ajunnginnermini qitornaminut neriorsuutiginikuusani piviusunngortinniarlugit aningaasanik katersuinikuunera isumassarsiorfigaa. Nivi Nielsen allat peqatigalugit taallaq kalaallisuunngortippaat. Eqqarsarluta inuunerup ilagigaa annaasaqartarnissaq. Taavalu taamatut asanninneq pingaartinnerpaajullugu. Ida Heinrichip ikinngutaata Tora H. Nielsenip peqatigiiffimmik kissaateqarimik taallugu pilersitsiniarluni suliniuteqaleruttorpoq. Tassa misigisimagama nunatsinni meeqqat arlaatigut aamma atorfissaqartissinnaagaat. Uanilu meeqqat eqqarsaatigivakka soorlu navianartumik nappaatillit imaluunniit angajoqqaallit navianartumik nappaatilinnik. Nunatsinni meeqqat nuannersumik misigisassaanik takorluukanilluunniit piviusunngortitsinissamut aqqutissiueqataasinnaaneq anguniagaavoq. Takorloorpara meeqqat arlaatigut kissaateqarfigisinnaasassagaat taanna takorloorpara peqatigiiffinngussasoq. Taava arlaannik kissaatiminnik piviusunngortitserusukkunik qinnuteqarfigisinnaassagaat. Una erinarsuut Ida Heinrichip atugarisaanit isumassarsiaasoq saqqummersinneqariarpat aningaasat isertinneqartut peqatigiiffissamut nakkartinneqartassapput. Taallaq eqqaamajuminartoq Nivi Nielsenip ima nassuiaaserpaa. Annaasaqaraluarluni asanninneq tammarneq ajorpoq. Asanninneq inuunerit toqullu kipullugit tamaasa ingerlaannartarpoq. Tamanna eqqarsaatigalugu. Aamma Ida Ila inspirationerigatsigu taanna kikkunnut tamanut asanninnermut siaruarterisupilussuugami. Taamatut tulluartillugu. Tassalu marlunngornermi Qanoruumi nutaarsiassat tamakkuupput, unnussiorluarisi.